Léif Trauergäscht, eigentlech hätt ee jo am Ufank kënne mengen, et kéim zu enger wierklecher Erneierung vun eiser Verfassung, eng Erneierung, déi bedeit hätt gesellschaftlechen Opbroch. Dann hätte mer kënnen hei houfreg dës Plaz ëmbenennen an Place de la Constitution nouvelle. Dorauser ass näischt ginn. Dann deet et eis leed, mer nennen se ëm an Place de la Constitution ratée. Mir léien hei eng Gerb nidder, fir dat Verspriechen ze begruewen, wat mat der Erneierung eigentlech ausgeschwat ginn ass, op d'mannst implizit. Mee, sot de Brecht, näischt bleift wéi et ass. Mir ginn d'Hoffnung an den Engagement net op. An dass näischt bleift wéi et ass, dat gesäit een och, wann een eis Geschicht vu Lëtzebuerg an eis Verfassungsgeschicht vu Lëtzebuerg kuckt. Jo, et war och am Januar, am Januar 1919, do huet tatsächlech hei an der Stad e Comité de salut public d'Republik ausgeruff. Ma neen, et war kee Folklor an et gouf och net nëmmen ëm déi ëmstridden Grossherzogin Marie-Adelaide. Et war e besonnesche Moment an enger breeder Beweegung vun ënnen fir méi sozial Rechter a fir méi Demokratie. A ganz Europa waren um Enn vum Éischte Weltkrich revolutionär Beweegungen entstanen, géint Krich, géint autoritär Herrschaft, géint Kapitalismus. Revolutioune gouf et a Russland, an Däitschland an aneschtwou. An et koum och hei zu Lëtzebuerg zu esou Beweegungen an duerch och doduerch och zu reale gesellschaftlechen Transformatiounen. Am Juli 1918 war eng Constituante gewielt ginn, fir eng nei Verfassung auszeschaffen. Am Mee 1919 féiert déi Constituante dat allgemengt Wahlrecht fir erwuesse Männer a Fraen an. Jo, dat war revolutionär. Wann ee bedenkt, dass nach no der Franséischer Revolutioun an dat ganzt 19. Joerhonnert duerch d'Vollek fir ze domm gehale ginn ass, fir sech seng Vertrieder ze wielen. Dat konnte laang Zäit nëmmen déi Räich. Iwwregens schéngt och haut nach dat Mësstraue géigeniwwer dem eigentleche Souverän, dem Vollek, net ganz verschwonnen ze sinn. Ech kommen drop zréck. Mee dat allgemengt Wahlrecht vun deemools, hu mer dat wierklech nach, wann d'Hallschent vun der Populatioun dovun de facto ausgeschloss ass? Am Joer 1919 gouf och, zwar net iwwer d'Verfassung, mee iwwer d'Gesetz, den Aacht-Stonnen-Dag festgeluet. Jo, dat war och eng aschneidend Verännerung. Joerzéngtelaang war déi Begrenzung vun der Aarbechtszäit vun der internationaler Aarbechterbeweegung gefuerdert ginn, mat Streiken a Manifestatiounen. Si ass ëmmer ofgewise ginn mat dem Argument, et schued der Wirtschaft, et schued der Kompetitivitéit, et kascht Aarbechtsplazen an esou dees. All dat, wat mer haut nach héieren, wann et ëm nei sozial oder ekologesch Rechter geet. A wann d'Argumenter net duerginn, da muss drageschloe ginn. Aus der bluddeger Manifestatioun, aus der bluddeger Nidderschloung vun enger Manifestatioun an Amerika an den achtzeger Joren ass bekanntlech den éischte Mee als Gedenk a Feierdag ginn. Jo, et war eng Zäsur, dat neit Gesetz zu Lëtzebuerg, dat sech tëschent Kapital an Aarbechter gedréckt huet, fir déi ze protegéieren, fir eng deelweis Befreiung vun der Ënnerwerfung ënnert d'Logik vum Kapital. Et war natierlech eng Zäsur, déi nëmmen zustane komm ass op Drock vu soziale Beweegungen. Jo, den Aachtstonnendag war och en zentrale Kär vum Sozialstaat, dee sech duerno weiderentwéckelt huet. Genau dee Sozialstaat huet et nach ëmmer net bis an eis Verfassung bruecht. Am Aarbechtsrecht gëtt de Salarié nach ëmmer definéiert duerch d'Subordinatioun, duerch d'Ënnerwerfung. Liberté, égalité, fraternité, wou bleift der? Nee, mir kréien awer kee schreckleche Bauchwéi, wann de Mëtteg an der Chamber d'Monarchie bestätegt gëtt, nodeem hei virun 100 Joer d'Republik ausgeruff ginn ass. Mir kréie kee schreckleche Bauchwéi, och wann dat en Iwwerrescht ass vu virmodernen Herrschaftsformen. De Grand-Duc ass keng grouss Gefor fir eis Demokratie mat deenen e bëssen Entscheedungskompetenzen, déi him nach bleiwen. Den Haaptproblem ass en aneren. Et ass haut wéi deemools e Wirtschaftssystem, dat net op d'Besoine vu Mënsch an Natur ausgeriicht ass, net op sozial Gerechtegkeet a Gläichheet, mee op gréisstméiglech Akkumulatioun vu Kapital, also op maximal Ongläichheet. Et ass d'Chance verpasst ginn, mat dem iwwergeuerdente Recht vun enger Verfassung deem System eng aner Logik entgéintzesetzen. Et ass eng Chance verpasst ginn, an der Nofolleg vun 1919 nei Barrièren opzeriiten fir d'Protektioun vu Mënsch an Natur. Hätten eis Volleksvertrieder méi Asiicht a méi Courage gehat, dann hätten se méi staark rechtlech Norme festgeschriwwen fir esou eng Protektioun. Dann hätte se, esou wéi mär et gemaach hunn an eisem Verfassungsprojet, deene soziale Rechter dat selwecht Gewiicht zougeschriwwen wéi deene klassesche liberale Rechter wéi Meenungs a Reliounsfräiheet. An net. Et ass ze kal. Dann hätte se zum Beispill als Grondrecht eng solidaresch Sécurité sociale ageschriwwen, déi net däerf privatiséiert ginn. Dann hätten se Recht op Wunnen, Recht op Bildung als. Bindlech an aklobar Staatsziler ageschriwwen, dann hätten se dem demokratesche Prinzip och an der Ekonomie en Duerchbroch verschaaft. Dann hätten se, sou wéi mär, nei Norme gesat, fir d'Eegentum um Kapital dem allgemengen Interessi ze ënnerwerfen. Si hätten dem ëffentlechen Eegentum, dem gesellschaftlechen, dem kooperativen Eegentum op d'mannst dee selwechte Wäert zougeschriwwen wéi dem Privateegentum, wann net nach méi. Hätte se d'Chance vun enger Erneierung wierklech genotzt, dann hätte se, wéi mär, dem Ëmweltschutz, dem Klimaschutz an iwwerhaapt engem aneren Ëmgank mat der Natur, mat dem net-mënschleche Liewen eng nei Prioritéit an de Staatsziler zougestanen a si hätten derfir gesuergt, datt eng wierksam Protektioun vun all deenen Grondrechter a Staatsziler garantéiert gi wär, ënner anerem, wéi mär et virschloen, duerch e Verfassungsgeriicht, un dat sech och den eenzelne Bierger kënnt wenden, fir seng Rechter an d'Rechter vun der Natur an Déieren anzekloen. Eng Konstitutioun ass d'Proprietéit vun der Natioun an net vun deenen, déi regéieren, sot am Joer 1791 den Thomas Paine, dee bedeelegt war un der amerikanescher an un der franséischer Revolutioun. D'Proprietéit vun der Natioun, dat heescht vum Ensemble vun de Biergerinnen a Bierger an net vun enger momentaner parlamentarescher Majoritéit. Et ass schonn inakzeptabel, datt eng Verfassung, déi e Ganzt muss sinn, a Stécker geschnidde gëtt. Et ass nach méi inakzeptabel, wann dat mat der offensichtlecher Absicht geschitt, den demokratesche Souverän ze ëmgoen. Et ass e konstitutionelle Skandal, wann de Grondprinzip vun der demokratescher Souveränitéit esou ignoréiert gëtt. D'politesch Herrschaft, och eng parlamentaresch Herrschaft, kann eléischt duerch eng Konstitutioun etabléiert ginn. Dofir kann also e Parlament prinzipiell net iwwer eng Konstitutioun entscheeden, déi dat Parlament a seng Kompetenzen eléischt géif etabléieren. Also scho guer net, wann dat Parlament keng Constituante ass mat engem demokratesche Mandat. D'Chance gouf also verpasst, enger neier, wa méiglech besserer Verfassung eng staark Legitimitéit ze ginn duerch eng breet Bedeelegung vun dem demokratesche Souverän, dat heescht vun de Biergerinnen a Bierger. D'Revisioun vun eiser Konstitutioun gouf also ratéiert. Dat ass méi wéi e Betribsonfall, et ass de Broch mat engem grondsätzlechen demokratesche Verspriechen. Well zu all neier Verfassung gehéiert e Verspriechen, explizit oder implizit, en emanzipatorescht Versprieche vu méi Demokratie a méi Gerechtegkeet. Dat Verspriechen ass verrode ginn an dofir begruewe mer et hei. Wann awer tatsächlech, géint all Erwaardung, en Interessi sollt bestoen, dat Verspriechen erëm operstoen ze loossen, esou hëllefe mir gär mat eisem eegene Virschlag vun enger neier Verfassung. Wéi gesot, näischt bleift wéi et ass. Merci. Ech si méi kuerz. Ech sinn e bësse méi kuerz. Jo, nee, et ass tiptop. Léif Matbiergerinnen, haut gëtt an der Chamber den zweeten Deel vu 4 vun der Verfassung debattéiert a gestëmmt. Haut weist sech, datt esou e wichtegt Dokument eigentlech net däerft a 4 geschnidden, gedeelt an domadder och kee Saucissonnage däerft bedriwwe ginn. Haut gëtt et däitlech, datt d'Majoritéitsparteie mat der csv et net fäerdeg bruecht hunn, eng modern, den Zäite gerechte Verfassung op d'Been ze setzen. Haut musse mir Iech leider matdeelen, dat d'Versprieche vun der Demokratie begruewe gëtt. Se gëtt begruewen, well de Schued immens grouss ass duerch d'Diskussioun iwwer d'Grondrechter, déi iwwer 3 verschidden Deeg mat e puer Méint Paus diskutéiert gëtt. Si gëtt begruewen, well de Grand-Duc, deen zwar an der Praxis éischter eng representativ Roll huet, weiderhi Prerogative behält, déi näischt mat engem modernen demokratesche Rechtsstaat ze di sollten hunn. Hien übt zesumme mat der Regierung d'Exekutiv aus, kann den Ausnamezoustand fir 10 Deeg ausruffen a soumadder d'Legislativ, also d'Chamber, fir dës Kraaft Zäit ausser Kraaft setzen. Se gëtt begruewen, well de Grand-Duc Peine vu Geriichter reduzéieren oder noloosse kann, ouni dem Gesetz awer selwer prinzipiell ze ënnerstoen. Heen huet also eng ausseruerdentlech Stellung am an ausserhalb vum Rechtsstaat. Si gëtt begruewen, well de Staatsbegrëff esou schlank gehalen, op e Minimum reduzéiert an aus eiser Siicht net op der Héicht vun der Zäit ass an doduercher erhingert ass. Se gëtt begruewen, well de Rechtsstaatprinzip esou schwammeg ass an d'Mënscherechter net spezifizéiert ginn. Si gëtt begruewen, well d'Gesellschaftsbild vun der ökonomescher Sphär dominéiert ass, wou dat Politescht reduzéiert ass op d'Setze vum Kader fir déi fräi Entwécklung vun der Wirtschaft an engem sougenanntene fräie Marché. Eis Verfassung steet an direkter Traditioun vun deem, wat 1919 zu Lëtzebuerg declenchéiert ginn ass, also eng Demokratiséierung, de Suffrage universel, an eng Stäerkung vun de soziale Rechter, den Aachtstonnendag. Mat eiser Verfassungsreform wäert d'Versprieche vun der Demokratie net begruewe ginn. De Sozialstaat mat senge Rechter als konstitutiivt Merkmal an d'Definitioun vum Lëtzebuerger Staat wär mat erakomm. Wiesselnd Majoritéite kéinten dëst alles net a Fro stellen. D'Recht op eng anstänneg Wunneng, d'Recht op de Schutz virun Aarmut a sozialer Ausgrenzung. De Schutz vun der mënschlecher Würd ass fir eis ouni de Schutz virun Aarmut net denkbar. Donieft wären déi demokratesch Matbestëmmung, nohalteg Entwécklung an den Ëmweltschutz an eng méi inhaltsräich Definitioun vum Staat mat afléisse gelooss ginn. Och den Asaz fir Fridden an Ofrëschtung, fir d'Vëlkerverstännegung a Kooperatioun iwwer d'Grenzen eraus gesi mir als konstitutiv fir dëse Staatsbegrëff an als zentral Ziler, déi de Lëtzebuerger Staat auszeechne sollen. D'Zuel vu Leit, déi déi politesch Rechter a vollem Ëmfang zu Lëtzebuerg hunn, ass immens beschränkt. Knapp 50 Prozent vun den Awunner, rinne vum Land hunn dat vollt aktiivt a passiivt Wahlrecht. Demokratie heescht awer, dat d'Gesetzer vun deenienige gemaach ginn, op déi dës Gesetzer och ugewannt solle ginn. D'Bierger, rinnen sinn an der Propos vun déi Lénk, also onofhängeg vun der Nationalitéit, Bierger, déi déi vollstänneg politesch Rechter kënne kréien. Domadder wär d'Wielerschaft vergréissert an d'Legitimitéit vun der Chamber als representativ Institutioun wär doduerch massiv gestäerkt ginn. Der representativer parlamentarescher Demokratie soll eng direkt demokratesch Matbestëmmung un d'Säit gestallt ginn. Iwwer all dës Ideeën hätte mir gären diskutéiert, an enger breeder an déifgrënneger demokratescher Debatt mat der Zivilgesellschaft, mat de politesche Parteien, mat den Organisatiounen, mat de Bierger a Biergerinnen. Den Echange konnt net stattfannen, well alles dru gesat gouf vun csv, LSAP, DP an déi Gréng, fir dat ze verhënneren. Déi Dynamiken, déi a sou Debatten entstoe kënnen, duerch nei Ideeën a Virschléi, déi aus der Gesellschaft erauskommen, duerch déi sech Kräfteverhältnisser an der Gesellschaft verréckele kënnen an soumat nei Ouverturë bidde kënnen, déi Dynamike sinn doduerjer bis op Weideres iwwergaange ginn. Loosst eis hei all zesummen d'Promesse démocratique begruewen, andeems mir We Shall Overcome vum Joan Baez sangen.